Афӕдзы райдианӕй йӕ тыхы бацыд хъӕбӕр хауӕццӕгтыл ног хуызы бакусыны фӕтк. Ном дӕр ын ис мусорная реформа, зӕгъгӕ. Хауӕццӕгтӕ ног хуызы ӕмбырд кӕныны уагӕвӕрдыл бӕстондӕрӕй бакусын бӕрнон куыстуӕттӕм бахӕс кодта Уӕрӕсейы президент Владимир Путин. Уый тыххӕй фехъусын кодта абон журналисттимӕ фембӕлды рӕстӕг. Бырӕтты реформӕйы хъуамӕ фӕсаууон схемӕтӕ ма уа. Президенты ныхӕстӕм гӕсгӕ, адӕм хъаст кӕнынц фиддонты нымӕцыл фӕстаг рӕстӕг кӕй бафтыд, йӕ аххосаг та бирӕтӕ нӕ бамбӕрстой. Адӕмӕн хъӕуы ӕмбарын кӕнын фиддонтӕ цӕй тыххӕй хӕссынц, уый. Ахсджиаг темӕйыл ӕрныхас кӕндзыстӕм нӕ абоны уазӕгимӕ. Нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам куыстуат «Экоальянс-ы ног разамонӕг Гуӕздӕрты Магометы. Магомед, де зӕр хорз! Бузныг, абон нӕм кӕй саккаг кодтай нӕ студимӕ. Уый ӕцӕгӕйдӕр афтӕ у, фӕстаг рӕстӕг тарифтӕ бафтыди, тарифтыл сырӕзтысты, ӕмӕ кӕд сырӕзтысты, уӕд цас? Стӕй ныртӕккӕ цас у тариф? Значит, махмӕ Осетии есть ӕртӕ тарифи. Городе 67 рублей, районный центре 56 рублей, ма гъӕути ба 45 рублей. Махӕн Осетии тариф ӕй тӕккӕ асландӕр Уӕрӕсей. Иннӕ рауӕнти ӕй 89-99 онг, махмӕ ба тӕккӕ асландӕр. Уӕрӕсейы ӕви Цӕгат Кавказы ӕви гас Уӕрӕсейы? Ӕгас Уӕрӕсейы зӕгъӕм. Махӕй асландӕр некӕми Уӕрӕсейы, Осетийы. Тариф хӕрдмӕ не схизтӕй, куд адтӕй, уотемӕй балӕууй. Мӕнӕн нур нӕ документтӕ равардтан тарифный службӕмӕ, ма нин 27 числой гъуамӕ тариф раттонцӕ. Ма гъӕуама хӕрдмӕ ма схеза, кудӕй уотемӕй байзайа. Ӕмӕ иннӕ регионты та хабар куыд уый нӕ зоныс, уым схызти? Уым басхызтӕй, хъазардӕрӕй уым ба. Ма уый та цӕимӕ баст у, цӕмӕ афтӕ? Ес, тариф хӕрдмӕ цӕмӕй схеза, уой туххӕй сӕ хуннуй инвестиционный надбавка. Ма полигонтӕ ка скодта, сортировочный заводтӕ ка скодта, уони инвестиционный надбавка тарифмӕ бацудӕй. Ма уотемӕй сӕрдар кӕнуй. Махмӕ ба Осетий инвестиционный надбавка нӕма ес. Ма уомӕ гӕсгӕ тариф не схезуй. Оператортӕ ныртӕккӕ фиддонты фӕрцы ӕххӕст кӕнынц, мӕнӕ цы адӕмӕй, цӕрджытӕй цы ӕхцайы фӕрӕзтӕ исынц, уыдонӕй ӕххӕст кӕнынц ӕви нӕ фаг кӕны уӕддӕр? Сӕрмагондӕй уӕ Адӕм ке федунцӕ ӕхца, удта юридический фирмитӕ ке ведунцӕ, етӕ нӕ хъӕртунцӕ. Уой туххӕн ӕма ӕхца нӕ федунцӕ. Нур Осетий ес 8500 юридические организацитӕ. Уонӕй ба 2500 скодта, нетӕ ба не скодтонцӕ договортӕ. Ма генуретӕ кумӕ ласунцӕ сӕ ТКО, кумӕ ӕрветунцӕ, е бӕрӕг нӕй. Мах ӕнӕ махӕй цӕуй. Енур закъонмӕ гӕсгӕ Осетий ӕнӕ махӕй ТКО ласун неке бон ӕй. Етӕ ба сӕхуӕдтӕ ласунцӕ. Ма кумӕ ласунцӕ, кудӕй ласунцӕ, мах уой туххӕй ниффинстам, правительствомӕ уой туххӕй ниффинстам, министерство ЖКХ-мӕ, правоохранительный органтӕмӕ ма хезӕн дзуапп. Ӕмӕ Магомед, цӕуылнӕ фыссынц бадзырдтӕ дӕумӕ гӕсгӕ, куыд кусут уыцы фарстайыл уымӕй уӕлдай ма? Ма базартӕ ӕндӕртӕ устур организацитӕ ка нцӕ, уонӕмӕ мах ниффинстан, нӕ хӕццӕ скӕнтӕ договортӕ. Фал нурмӕ куд адтӕй, цӕмӕй уой распалӕдӕрӕй, уой туххӕй ма ӕркӕсун гъӕуй, куд райдӕдта уомӕ. Нуриуӕнгӕ сӕхуӕдтӕ ластонцӕ. Ма нурмӕ куд адтӕй, ницурхтай машини, райӕрвистай, ма ракалдтонцӕ полигони. Нур ба уотӕ нӕбал ӕй. Реформӕ уотӕ зӕгъуй, ма ӕрмӕст ласгӕ нӕ, фал ӕй ӕрӕмбурд кӕнай, райласай, сортировкӕ искӕнай, удта санобработка скӕнай, уой фӕсте ба захоронениемӕ рарвета. Гье уотӕ сӕй. Нур ӕрмӕст ӕй баластай, уотӕ нӕбал ӕй. Путин куд загъта, уотемӕй основной задача реформа в сфере такого ай сортировка. Мах Хицӕн сӕ кӕнын хъӕудзӕни. О, мах бафинстам Министерство ЖКХ хӕццӕ соглашение, ма гено, эти соглашения гӕсгӕ 2028 годте уӕнгӕ ӕрмӕстдӕр захоронениемӕ бацӕуа 15%, а 85% уомӕн уогӕй рандӕуонцӕ переработкӕмӕ. Ма гъеуӕд республикӕ уодзӕй кӕдзос. Хорз, Магомед. Бырон хауӕццӕгты фарстатимӕ фарстатӕ мӕнӕ цӕрджытӕм куы сӕвзӕры, уӕд кӕдӕм цӕугӕ сын у? Кӕдӕм дзургӕ у? Мыййаг хъӕстытӕ дӕр сӕм ис? Кӕнон? Нур махмӕ горӕти алли райони дӕр, гъӕути дӕр махӕн ес нӕхе представительствитӕ. Райгом кодтам представительстве. Ма си косуй контролертӕ, ма уонӕмӕ дзоргӕй. Удта нӕмӕ ес круглосуточный дежурный телефон 333 844 забавочный 2. Ма уордӕмӕ бадзора, телефон зӕгъӕ, ма бадзордзӕнцӕ. Ӕндӕр ба ӕз алли бон дӕр прием кӕнун Чкалова 1, четвертый этаж, 32 кабинет, ма все вопросы. Мӕхуӕдӕг сӕ эди кӕнун. Бузныг, Магомед. Ӕнӕмӕнг мӕм гӕсгӕ нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕ уыцы информаци райстой сӕхимӕ. Регионалон оператортӕм куы рахизӕм, уӕд сӕ хӕс цы у, сӕ цавӕр бартӕ сын ис, цавӕр хӕстӕ сын ис, афтӕ ма сӕ афӕлгӕсӕм. Региональный операторӕн основной гъуддаги ма нур кадӕр ӕмбурд кӕнуй ТКО республики. Уой гъӕуама ӕрӕмбурд кӕнӕн, ма раласӕн, сортировка искӕнӕн, ма захоронить кӕнӕн. Е ба мӕнӕ нуртӕкки республики есть несанкционированные свалкитӕ. Уони ба гъӕуама рандӕ кӕнӕн. Е нур закъонмӕ гӕсгӕ уотӕй ма территориальная схема хуннуй. Ма нур мусор кӕбӕл цӕуй полностью, е гъӕуама цӕуа по территориальной схеме. Ма Иравский район, Дигорский район, Кировский район. Иннӕ районти гъӕуама мусор ма бала. Алцидӕр бацӕуа сортировкӕмӕ, махмӕ есть сортировка. Ма сортировка искӕнджан, удта городмӕ сласинан. Ма уоми еу рауӕн гъӕуама лӕууа, ӕрмурд кӕна. Контролертӕ, кассиртӕ чи сты, уыдон бирӕтӕ зонгӕ дӕр ӕй нӕ кӕнынц коммуналон хауӕццӕгтӕ. Контролертӕ итӕ ӕнцӕ мах, адӕм махмӕ косунцӕ, ма сӕмӕ ес удостоверение. Ма ку рбацӕуонцӕ, уӕд гъӕуама зӕгъонцӕ, ка нцӕ, кӕцӕй ӕнцӕ, та цӕй туххӕй ӕрбацудӕнцӕ е. Ма уӕд ӕхца райсунцӕ, ма си ниффинсунцӕ гӕгъӕди. Е нур ку сӕ фӕффӕндуй базонун махмӕ косуй, нӕ косуй, та махмӕ ӕрбадзорун ӕнгъезуй. Удта ма сӕмӕ эди ес сӕмӕ гӕгъӕдитӕ, цӕйбӕрцӕ дарунцӕ ӕхца е. Ма сӕмӕ уӕхӕн гӕгъӕди ку нӕ уа, уӕд е махмӕ ey. Удостоверение имӕ гъӕуама уа, удта имӕ гӕгъӕди уа, цӕйбӕрцӕ даруй е. Ма уомӕ гӕсгӕ базонун ӕнгъезуй. Удта мах контролертӕ ниввардтан территориально. Ма ечи адӕм балхӕтунцӕ, ма сӕ еу хатт ку рцӕунцӕ, дууӕ хатти, удта сӕ уже цӕсгоммӕ фӕззонунцӕ, ма се нӕнцондӕр ӕй. Магомед, мӕнӕ абон Путин дӕр пресс-конференцийы зӕгъы, адӕмимӕ дзурын хъӕуы, ӕмбарын сын кӕнын хъӕуы, хауӕццӕгтимӕ куыд сыл бакусынц, мӕнӕ дӕхӕдӕг дӕр зӕгъыс, зӕххы сӕ баныгӕнынц, ӕмӕ афтӕ дарддӕр уыцы куыст куыд цӕуы, мӕнмӕ гӕсгӕ бирӕтӕн уый цымыдисаг уыдзӕни. Стӕй экологийы фарста дӕр, уый хъыгдард ницы зиан хӕссы экологийӕн? Экологийӕн хӕссуй зиан, ма мах та уой туххӕй региональный оператор уой туххӕй ӕма экологи куд ӕркӕдзос кӕнӕн, уотӕ. Нуртӕкки мӕнӕ мах чи кустӕ кӕнӕм, мах уже алли райони дӕр адтан, адӕнӕн дзорӕн, куд ӕй, цӕй туххӕн ӕй, цӕмӕн ӕй, удта аргъ дӕр цӕмӕн уотӕ ӕй. Ма адӕни хӕццӕ встречаться кӕнӕн, алли райони дӕр уже адтан, хецауади адӕни хӕццӕ фӕййеуӕн, дзорӕн син, исон цӕуӕн Заманкъулмӕ ӕртӕ сахатти бо. Ма алли гъӕуи дӕр еу бонӕ бацудтӕн Дур-Дурӕй. Ма алкӕми дӕр еу кӕнӕн, объяснять син кӕнӕн. Основной задача ба ӕй республики куд нечибала мусор, куд ӕркӕдзоса. Мах бон уотӕ скӕнунӕй, ма еу дууӕртӕ анземӕ гъӕуама мах республикӕ Уӕрӕсе тӕккӕ кӕдзосдӕр уа, ма искӕнджам. Уый тыххӕй дӕр дзырдтой конференцийы. 7% ныртӕккӕ ацы аз 7% ӕрмӕстдӕр хауӕццӕгтыл бакусынц, 2004 азмӕ уыцы бӕрӕггӕнӕн хъуамӕ суа 36%. Уый махмӕ дӕр афтӕ уыдзӕни республикӕйы дӕр? Махмӕ дӕр уотӕ уодзӕнӕй. Е нур нӕ главай фӕрчи махӕн равардтонцӕ зӕнхӕ, ма оформлят кӕнӕн нур ба. Нур ба оформление фӕсте ба уже райдайдзиан полигон кӕнун. Полигон ма сортировка. Махмӕ Владикавкази уодзӕй тӕккӕ современный сортировка ка е. Ма мӕнӕ куд загътонцӕ, еутӕ нӕмӕ уодзӕнӕй. До 28 года 15% ма си изайдзӕнӕй. Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг мӕнӕ полигонӕй схонон брондоны хъысмӕт цы у, ныртӕккӕ цы уавӕр ис? Нур е махмӕ нӕй, нур махмӕ мах эксплуатировать нӕ кӕнӕн, ӕндӕр организаци кӕнуй, фал по программе Министерства экологии Российской Федерации рекультивацимӕ хауй, ма ехкӕнгӕ кӕндзӕнцӕ. А фарсӕн ба уодзӕнӕй нӕуӕг современный полигон конд. Стыр бузныг, Магомед, бирӕ фӕрстӕ мӕм и, ӕндӕр хатт дӕм фӕдзурдзыстӕм, ӕнӕмӕнг стыр бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтай абон мӕ бӕлвырдӕй мӕ фӕрстӕн дзуӕппытӕ кӕй радтай. Стыр бузныг. Ӕз та ма нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕн сӕ зӕрдыл иу хатт ӕрлӕууын кӕндзынӕн. Абон нӕм уазӕгуаты уыд куыстуат Эко-Альянсы ног разамонӕг Гуӕздӕрты Магомед.